Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywacèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmlat tìyø tiq taq cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Yesu Maria Yosep gvray shànshér we dø̀ngkuò mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng pà mvrà. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni nø gvray shànshér we dø̀ngku boy angni íe. Rø vdu we gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq, Cìrvt 3 tut 2 ciq kèní 6 ciq, 12 ciq kèní 14 ciq. Mòngkà níciq, Koloshi 3 tut 12 ciq kèní 21 ciq. Mòngkà shø̀mciq, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 3 tut 13 ciq kèní 15 ciq, 19 ciq kèní 23 ciq vdùng taqkèní íe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maqe. Dèni nø shànshér we Yesu Maria Yosep gvray shànshér we dø̀ngku boy svng waì we nál nìgø íe. Rvcv́ngcè gǿ vrv̀m, dø̀ngku vrv̀m gø gvray shànshér we Yesu Maria Yosep dø̀ngku taqkèní cv̄nshì nø shvbóng shvmvtshì lúnlv́m rvt shèdǿ mì we boy gø íe. Gvray shànshér we dø̀ngku taq Zing Josep chø̀myo vjø̀ng Mèro Maria nvng lòngzà pè Yesu Kristu dø̀ngku vsvng vshø̀m gǿò lvpat mvshǿr svng yv́ng lúnshìe. Dø̀ngku wa lòng nø vsvng gǿ vrv̀m dvpvt màv́l mvdaq v́lrà lòng íe. Vchak vtvng gø íe. Dø̀ngku wa we nø lvpat pv́ngshì we shvrà gø íe. Dø̀ngku wa we nø gvray svng í nøngmaq kaq svng shóngshì dø tiqdvchá nøngmaq taqkèní gø vsvng rì kaq svng vrá shóngshìlv́m rvt cv̄nshì we shvrà gø íe wa Mother Teresa í gø shø̀n yà ngà. Dø̀ngku wa we nø lvpat shánøt paqzí cv̄nshì rà lvpat zùng tiqlùng gø lè íe wae. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma, shànshér we gvray dø̀ngku taqkèní cv̄na we nv̀mlat lòng nø nøngmaq kadø wa vshòngké raqe wa lòng íe. Kadø vshòngkélv́m wa we taq kadø í we yvklv́m rì svng tø̀nzán lúnlv́m wa we tvnu lùng lè íe. Vsvng rì taq yvklv́m pv̀nrì vhǿmshì we luqlung dvgvp vbønshì we tiqdá vsvng kaq mvrà shvrishì lòng wá sháshìe. Shànshér we dø̀ngku í nø dvshà mvhøt yvklv́m rì vhǿm vdura dvgvp gvray kaq téwa vlǿmshì nø dvzaq dvkv́ngshì weí pvrà nò lùng svng yv́ng lúnshìe. Vní lòng wa lòng mvkǿm mvdøp paqzí lòng nø vroqa lòng íe. Kristu gvrayí nø kadø wa vroqalv́m wa lòng svng cv̀na lúnlv́m rvt mònggàn yachv̀ng kaq svng dì lú ngì. Kristu gvray mònggàn yachv̀ng rvgaq kaq svng dì lú ngì dvgvp cv̀mré gònicè lvpat kèní gø̀nshaq nvng cing dø vtuq vrè vhǿ mò we, mvrà cip lá we, tì mvlv́n we, gùn dvtøp vhǿm we, bànchvt angpv̀npv̀n vhǿ mò we ínìgø mvrà vléshì rì kaq svng chutna yà ngà. Vpè gvray svng taqkèní chutnalv́m lùng svng gø ritním dvbvngshì yà ngì. Luka 23 tut 43 ciq. Vrá nø shànshér we dø̀ngku boy taqkèní zi we lúnshì we mòngkà nø gvray svng nøngmaqò vpè gvray nø dvsházā mvkok dvdí we nvng dø̀ngku svng kø̀mzøp we shóngnøtní tasv̀ng tàle tubø̀m dvzv́re. Tasv̀ng tàle vcíngke dvzv́r we nøt mvcø̀n nvng tasv̀ng tàle vpǿke nø shvngōshì we vshvt we laqyà rì svng chøpgo sórí tiqkvt lakvt krvtsǿmlv́m rì vrā dvgvp mòngzø̀l dø mvrà vchutke nø cíngrv̀l nònggùn lushì dvzv́re. Vrá nø shànshér we dø̀ngkuò mvcvt gø̀mla taq shóngshìe. Kv́m we shóngnøt nø shànshér we dø̀ngku ang dvgùng ang pùngbangò mvcvt gø̀mla íe. Yalòng vlǿmshì nøt nvng kupgal lòngí dvtú we dangrì íe. Vrá nø vrv́m vrá weí tiqnøt tiqmvyùng wáshì dvzv́re. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq, dø̀ngku taq Gvray kaq vlǿmshì we kv́mnøt nø gvzà vchaknge wa lòng svng shvdv́me. Dvshatne shá dvzv́r we bóy angni tiqni gø íe. Shvngbeí shànshér we Yesu Maria Yosep Gvray dø̀ngkuò shvmán jejú vtoshì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. Jejú angni rì vlē mv́nshì. Nà mvrà nà roqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèni gø, nvpni gø, mv̀ngshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvciq ciq byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nà svng ècaqe. Kristuí nà svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nàì lora we svng lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Bona wvng rà rvmnvnge. Jejú angni rì vlē mv́nshì. Nà mvrà nà roqshì wur gvng lv̀ngpv̀ng. Nà lvpat gø nà mèshashì. Dèni gø, nvpni gø, mv̀ngshà we nvm pùcè dø wvng, svre lv́m wa. Nà lvpat gø nà mèsing, nà gønshaq gø nà mèsing, nà lvpat dvciq ciq byolv́m Kristu vdòng boqe lora. Kristuí nà svng ècaqe. Kristuí nà svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Kristuí nà svng ècaqe. Kristuí nà svng ègòe. Nøtshì yv̀ngshì nø nàì lora we svng lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Lv̀nggá mvshá mì vcaqe. Kristu vdòng boqe lora. Nø shvra mungmiq yoí dvshvngò we shvra bínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Dèni lvbán ni taq Gvray mòngkà kèní sharo gvbà Cardinal Charles Bo í dvtú we mòngkà shóngshø̀ng we pèmè vnvm chv̀ngmaq yalvbán taq nø Katolik sasvna taq Yesu angmè Mari svng pvlacè nvng tiq góng chv̀ng muqlàng svng vbun bǿà we bóy angni wa nø mvcvtshì we lvbán íe. Ya bóy angni svng vbì angyá mvzuq nǿngrì bvt kèní wá pv́ngshì ráì we gø íe. We tvrà svng shvngø̀mré vdòng taq kv́mrà we dvrá tiq lòng ku mvcvtshì we nø shvshv́ kàru tanlè ga taqkèní dvtú we døngman tvrà í we rvt AD 1950 nøng shvbíng koqkv́m Pius 12 bvt kèní shvngø̀mré vtóng taq vchak tiq lòng ku mvcvtshì ráì we gø íe. Yadø í we kv́mnøt mvshv́r pvrá rì nø mvtú màdá ang wa bø̀n bung ráì we Mø̀í, Gvray mòngkà kèní dvtú ráà we ang mvtúrì taq cv̀n nø bø̀n ráì we tvrà íe. Kàgvp anglí taq yv́ng lúnshì we nø Gvrayí nø angí ìshøt vzíshaq í we angò angcǿ angcèrì kaq svng nø angò móngdàn svng chapdap ni goò we svng yv́ng lúnshì we íe. Vní koqkv́m lèga taq angní lvngà kà dvmv̀n sórí kudø dila ngí ku svmi gàrì nvng svmi gv̀mràngrì dvtánshì daqì weí angní lvngà svng dvkang bǿà. Eliya svng nø nv̀mbø̀ng tvrií muqlàng kaq tv̀m vbun bǿà wa nø Eliya kaq muqlàng svng vbun bǿà we dang vlu yà ngà. Wedø tiqdvchá Gvray Gvsvngí nø Moshi svng gø muqlàng svng vbun yà ngà wa nø Israel vsvngrì kv́m we íe. Moshiò dvgv̀m wa we gø mvshǿrrì taq mvyv́ngshì we íe. AD 1854 nǿng taq svrabín koqkv́m Pius dvgø̀ nø Munificens Deus wà we dvtú kàru taqkèní shànshér we Mari nø mvrà shèr we Yesu shøqlv́m cv̀mré góng svng vtoshì mèíe wa nø shvngø̀mré dvrá kèní shvngøt dvtú rá. Yesu angmè Mari nø Gvrayò ìshøt vtoshì lú nò mè í we rvt angò pvlacè nvng shagóng nø shànshér we íe. Jejú ìshøt nvng dv̀nzø̀ng mè we íe. Angò shagóng nø vbā dvtø̀r svng vrá vtv́nglv́m Gvray Gvsvngí dvzá rò we mø̀í yadang svng dvtú we tvrà nø shvngø̀mré vdòng taq vtvng kèní rvnaq we kv́mnøt tvrà mvshǿr pvrá tiq lòng ku shvngv́ng shvdønga we gø íe. Wervt nø Katolik shvngø̀mré mè taq shànshér we Yesu angmè Mari svng dvgùng shvring we tvrà wáshì we íe. Yadø Mari ang kaq svng dvgùng shvring we vpǿò we nø shvngkàngpè Yesu laqmùrì shvngø̀mré mvshǿrrì tóng dvrarì svng shvngø̀mré vsvng tiq gǿò ang lvjø̄mrì svng téwa cíngsháshì nø vpǿ shvring lún dvzv́r we tvrà gø íe. Nøngmaq bashà rìí vtoshì lú nì we Gvray ang jejúrì svng téwa cíngshá dvzv́r we íe. Nøngmaq bashà rì nø Yesu angmè Mari dø jejú ìshøt rì nvng dv̀nzø̀ mì we nø mø̀í ínìgø Gvray angò jejú rvt shànshér lún we tvrà svng vtoshàìe. Nøngmaq yv́ngø zv́ngshì we shànshér pvlacèò dø̀ng nø bǿn lú nìe. Kv́mnøt tvrà taq lvpat angshv́r ku cúnshì lú nì we pùngà rì svng cíngshá lú nì we íe. 20 angyá mvzuq nǿngrì vsvng kaq bashà rì dvhø̀ taq vsvng lvpat rì svng pati mvlv̄n we màpǿshì we bv̀nlì tvrà rì gvzà bung yà ngì we íe. Mònggv̀n svng shvtìn we mònggv̀n mvjv̀n rì tiq gǿ nvng tiq gǿ tiq mvdò nvng tiq mvdò dvki vrè we shvnip shvnar we shvtke we mvhøtlv́m tvrà rì gvzà dvbu ngò we mvtaq shvnvt mvzø̄ rì téwa nuclear lv̀ngnvk rì mv́n nø lv́ngshì ráì. Yadø í we ang mvtú rì nø dèni bvt høqshaq nøngmaq dvhø̀ vkø̄n ráì. Russia nvng Ukraine mvjv̀n, Israel nvng Iran mvjv̀n, nøngmaq Myanmar móngdàn ò móng lvmang dvjà rì svng yv̀ng lú ngì dvgvp tiq gǿ nvng tiq gǿ shvtkéì we íe. Vsvng lvpat kaq vpǿ rà we nøt laq yà rì svng bor bǿà we ni íe. Vsvk lvpat té bǿì we shaqré shaqtvng rì záyv̀ng ziqyv̀ng vhø̄ mò vsvng rì vsvng mv̀ngpòng mvdòrì dvhø̀ taq tubùm dvbvnga ké rà we rì kaq mvkoklv́m vtóng laq yà rì svng gòralshà shànshér we Yesu angmè Mari kaq muqlàng svng vbun bǿà we dang svng kv́m nø vtoshì we nø nøngmaq bashà rì nø Gvray ò angcǿ angcè rì wa we dvgùng gùngshv̀ng lú nì we shànshér we lvpat rì svng vtoshì lú nì we dang shvdømà we íe. Shànshér we Mari svng vpǿ shvri ngì we nø nøngmaq tiq gǿ vrv̀m gø Mari duni tiqni rvtø̀ taq Gvray ang mv́rdv̀ngø dvgùng shvring we vhømlv́m svng vlǿmshàì taq sórí dègóng vdè svng gø shóngshì nø vpǿ shvringshàì we íe. Wervtnø shvngø̀mré mè nvng nøngmaq shvngbeò angmè í we shànshér we Mari yv́ng kèní dvtit tvlē vjú røtna we yv́ng kèní nøngmaq nø Gvray angò dvsházā shóngnøt rì svng vtoshàì we vsvng rì bǿn lúnlv́m dvpvt vsvng lvpat rì nvng tiqdá vsvng rìò dvgùng svng bǿ shvringa sháì we tā svng roqgarke we vsvng rì bø̀nlv́m ègoì we íe. Dèni rø du we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq gø shànshér we Mari nø Gvray Gvsvngí dvkv́mshaq Ewa angshv́r ngv̀nshà pèò vgo svng lv̄mlv́m svmaré tiq mè í we dang dø̀ng dvtú nø vrū rà we íe. Mari nø angnv̄m mè Elisabet nvng vhøm we rvtø̀ taqø ang nvng dvshá mvhøt vhǿ mò we vsvng rì dvpvt dàlv́m ìshøt rì shó ràò we Gvray kaq dvgùng shvring we vjú røt kà Magnificat svng shǿn vtàn rà we íe. We Mariò vjú røt kà shaq nvng tiqdø Gvray móngdàn tvpníshì ráì we dang dvm dvtøpshàì nø lvpat angshv́r vsvng angshv́r ku vsvng rì kaq dvsházā mvkop we tubùng dvbvnga we lvpat taq cúnshì lúnlv́m dvzaqshàí wa nø yalvbán Gvray mòngkà taqkèní nònggùn zi nø dvtu bøà we íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng wa. Akvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Zìnøt láò rìí lúnò we gùnpà. Kàshvgøp lèga 2 tut 1 ciq kèní 7 ciq, yamòng kàciq taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. Ngàcèá, ngà kà svng nà toshì nø, ngà dvkv́m kàrì svng nà nøt taq èshøpshì. Nà vnà nø zìnøt svng èyuqshì, nà nøtní gø cíngrá kà svng ècv̀nò. Nà nø rvwvr shánøt lún høq èkòrshì nø, cíngrá nøt vl høqshaq nà tínshì nø èrøtshì. Gv̀msùng svng láò dø zìnøt svng èláò nø, má yv̀ngà we pø̀bøm dø èláò nø, nàjv́ngò kvtkèní nø Gvray svng vpǿ svre nøt nø nàí rvwàr èshá lúngò nø Gvray kaq shánøt lá èlún lúngòe. Pàwá wani zìnøt nø Gvrayí zì daqe. Shánøt nvng cíngrá kà gø ang nønggøp kèní bùnge. Nøt màdóngrì dvpvt nø angí shvla we gvcvt bìnyà rvdvngaòe. Nøt døngrì dvpvt ang nø dvgà íe. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Darì dvgvp kùrbù tiqchvng nv̀msvr pàzí vl rìí càdvtnø nø brim brim shor kùrbù chvng nø Betlehem tvnù taq nvrshì